Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg thiab tsoom cov no txhua leej txhua tus. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj tim 9 xyoo 2025. Hnub no kuv rov qab los coj koj thiab kuv peb sawv daws sib cog mloog thiab taug qab xov nyob rau hnub no, seb ho muaj dab tsi tshwm sim nyob rau hnub no yom. Ua ntej tshaj plaws no raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog qhov xwm txheej hais txog nyob rau hnub no, yog tag kis no thaum yav sawv ntxov, nyob rau sab teb chaws Ukraine, lawv kuj tau siv lawv cov phom tua cuj luaj uas tua ncaj ncaj HIMARS M142 no qhuab mus rau sab teb chaws Russia lawm. Li ntawd kuj tsis paub tias qhuab mus rau tseeb tsam chaw twg. Li ntawd peb mam li taug qab rau kaj ntug tag kis rau yav tom ntej seb muaj dab tsi nce qib no ces kuv muab coj tham rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub tau no ntxiv. Tsis tas ntawd li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog lub tuam txhab xov xwm Fox News ntawm teb chaws Amelikas tau los mus tshaj tawm hais txog nws qhov xwm txheej tau muaj hluav taws kub toj kub pes nyob rau lub xeev California. Uas yog ntawd hmo no yog hmo thib ob uas tau muaj cov hluav taws tau kub toj kub pes. Es tam sim no ces lawv yeej yog tias tua tseem tsis tau laib cov hluav taws li. Cov cua nplawm thiab ces haj yam ua rau cov hluav taws no mas haj yam cig loj. Es ntawd kuj yog ib qho kev puas tsuaj loj kawg nkaus nyob rau lub xeev California thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yog nyob rau hauv lub nroog Los Angeles uas yog ib lub nroog loj thiab muaj pej xeem coob coob heev uas tam sim no tseem muaj hluav taws kub los mus txog rau hauv thiab mas kuj tsis paub tias ua li ne cov tub tua hluav taws lawv puas yuav muaj rab peev xwm los mus tua tau cov hluav taws uas kis kub nyob rau hauv lub nroog Los Angeles no. Qhov no yog ib qho txaus ntshai kawg ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Cov tub tua hluav taws no ntshe ua dej num ntshe tua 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 cov hluav taws no ceeb muag zees cuag mus kuv li peb Hmoob mus them teb es, them teb ib hnub los es qhov muag tej no ces ntsej muag ceb tag li no yom. Tab sis txawm li cas xwb yom, thov kom Vajtswv Yawm Saub pab muab cov hluav taws no tshem kom tawm ntawm teb chaws Amelikas lub xeev California mus thiab, es kom cov niam txiv leej pej xeem los sawv daws txhob ntsib txoj kev phom sij li. Tsis tas ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog xov xwm nyuam qhuav tso tawm kiag li 10 feeb no na, hais tias ntawm no yog lub nroog Los Angeles, tsis yog ntswg av kav xaj no na. Mas li ntawd raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no ces yog qhov xwm txheej hais kuv muab tham rau peb tias yog hluav taws kub txog nyob rau hauv lub nroog Los Angeles nyob rau lub xeev California na. Mas li ntawd tej no ces thiaj li poob li peb Hmoob laus cov lus tias cuag npaum nkaus li hluav taws yaim, hluav taws yaim ces yog hluav taws yaim ces yog li no ntag na, xa ua nws ciaj ua tshauv tas na. Mas ntawd qhov xwm txheej no ces cuag npaum nkaus ib lub plas mas noos los mus raug rau teb chaws Amelikas lub nroog Los Angeles na. Raws li peb saib no xwb ua kev puas tsuaj loj tiag tiag ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tsis tshuav dab tsi li lauj, txhua yam txhua tsav nyob rau hauv no ces ciaj ua tshauv tas li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no lawm. Tsis pom qab yog hais cas lus no yom. Yeej yog hais tias ntuj ua ntuj ua ces, yog ntuj ua tuaj ces tsis muaj leej twg cheem tau ntuj ces yog li no ntag. Tsis tas ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, hnub no yawg hlob Donald Trump kuj tau los mus tso tawm thoob av Greenland li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, rau yawg hlob Donald Trump qhov Instagram li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no na, hais tias ntawm no yog thoob av Greenland uas teb chaws Amelikas lawv xav tau no, los yog teb chaws Amelikas los yog yawg hlob Donald Trump xav yuav no na yom. Ntawd yog vim li cas yawg hlob Donald Trump thiaj li xav tau los yog teb chaws Amelikas thiaj li xav tau yom? Vim rau qhov tias thoob av Greenland uas peb pom nyob rau ntawm no na yom, yog nws nyob rau tseeb tsam chaw sab qaum teb hnub tuaj ntawm teb chaws Ukraine, thov txim, teb chaws Amelikas na yom. Ces yog hais tias teb chaws Russia thiab Suav lawv tuaj nyob rau ntawm no ces yog tias lawv tuaj txeeb tau na yom, es tom ntej no ces lawv nyob qhov no ces lawv qhuab teb chaws Canada, qhuab teb chaws Amelikas ces yooj yim xwb mos. Yog vim li no teb chaws Amelikas lawv thiaj li hais tias, yog hais tias sab ntawm teb chaws Denmark lawv tsis khuv xim thoob av Greenland no, es tsam ib ntsis ho yuav mus poob rau sab teb chaws Suav thiab teb chaws Russia lawv tuaj txeeb tau lawm ces qhov no yuav yog ib qho teeb meem loj rau teb chaws Amelikas no yom. Vim rau qhov tias thoob av Greenland no ces nws nyob rau tseeb tsam chaw ntawm no ces yog tias teb chaws Russia thiab teb chaws Suav lawv txeeb tau thoob av no ces lawv yuav qhuab mus rau sab teb chaws Europe los qhuab mus rau sab tom no xwb os. Ces yeej tua tau mus rau sab Europe tag nrho na, ho yuav tua teb chaws Amelikas yeej tau tib yam thiab. Tsis tas li ntawd thoob av Greenland no yog ib thoob av uas loj heev na, ces peb muab xav thiab peb muab saib no xwb ces twb yuav luag luaj ib yam teb chaws Amelikas thiab teb chaws Canada nkawd sib puab ua ke thiab lawm. Mas yog ntawd yawg hlob Donald Trump thiaj li tias, yawg hlob Donald Trump yuav yuav thoob av no los ua teb chaws Amelikas li ntiag tug no. Tsis tas xwb los tej zaum tom ntej no Yawg hlob Donald Trump lawv tseem yuav tso tub rog mus nyob rau thoob av Greenland no los tiv thaiv thoob av Greenland no thiab. Vim rau qhov tias raws li xov xwm tau tshaj tawm tias yeej pom teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Suav cov nkoj tuaj heev kawg nkaus rau thoob av Greenland no lawm no ces qhov no yog ib qho hais tias ua rau teb chaws Amelikas lawv tsis tso siab kiag no yom. Ntawm qhov no kuj yog ib qho tias peb soj ntsuam seb ua li nej lwm hnub teb chaws Amelikas lawv puas xa tub rog mus ntxiv rau hauv cheeb tsam chaw ntawm thoob av Greenland no. Mas ntawd raws li xov los tso tawm tias teb chaws Amelikas lawv twb tau tso lawv cov ua ib qho chaw yeej tub rog nyob rau cheeb tsam chaw sab qaum teb ntawm thoob av Greenland no qhov twg lawm thiab no na. Qhov no yog ib qho uas teb chaws Amelikas lawv yeej xub xub nyob lawm tab sis tom ntej no tej zaum teb chaws Amelikas lawv tso tub rog ntxiv thiab no na. Tsis tas ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog yawg hlob Joe Biden tau los mus tham tawm hais tias yog yawg hlob Joe Biden yog tus los mus sib tw nom tswv nrog rau yawg hlob Donald Trump ces tej zaum yawg hlob Joe Biden nws yeej yuav tsum muab yeej yawg hlob Donald Trump no na. Tab sis nws kuj ho muaj ib lo lus uas ib nyuag uas hnyav siab tias yog nws yeej lawm ua li ne nws ho puas yuav muaj rab peev xwm los mus tuav txoj dej num ua tus thawj fwm tsav nyob rau teb chaws Amelikas ntxiv txwm kom tau li 4 xyoos rau yav tom ntej thiab no na. Qhov no thiaj li yog ib qho tias nws thiaj li tau muaj kev txiav txim siab tau txav tawm es cia niam pog Kamala Harris los mus sib tw nrog yawg hlob Donald Trump ces txog thaum kawg ces yawg hlob Donald Trump thiaj li yeej ua cuag mus nkaus luag toj pob xwb no. Tsis tas ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog lub tuam txhab xov xwm Fox News sab ntawm teb chaws Amelikas tau los mus nthuav tawm hais txog qhov xwm txheej uas teb chaws Amelikas lawv tau tua cov tub rog Houthi no tsuas txom fav nyob rau hauv teb chaws Yemen no, lawv qhov chaw rau mos txwv riam phom cub luaj nyob rau hauv qhov qab av no na, yog qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Uas raws li sab ntawm teb chaws Amelikas lawv soj ntsuam hais tias lub txhab los yog lub qhov qab av uas rau cov mos txwv riam phom sab ntawm cov tub rog no tsuas txom fav Houthi no ces yog qhov chaw uas lawv tua cov mos txwv cub luaj thiab tso cov nrum ya tuaj mus npluav teb chaws Amelikas lub nkoj loj thauj dav hlau tua rog nyob rau hauv lub hiav txwv liab no ne. Mas ntawm teb chaws Amelikas thiaj li qhuab cov tub rog Houthi lawv lub txhab rau mos txwv riam phom nyob rau hauv qhov qab av no. Tab sis lawv kuj tseem tsis tau los tshaj tawm tias ua li ne sab ntawm cov tub rog Houthi lawv lub txhab uas rau mos txwv riam phom cub luaj nyob rau hauv qhov qab av no muaj kev puas tsuaj loj npaum li cas yom. Lawv tsuas tham tawm tias tau tua raug lawm xwb no xwb, tab sis mas kuj tsis paub tias puas yuav muaj kev puas tsuaj loj npaum cas los tsis muaj li yom. Yog tias kaj ntug tag kis sab ntawm cov tub rog Houthi lawv tseem tua cov mos txwv cub luaj npaum qub tuaj mus rau teb chaws Amelikas thiab teb chaws Israel no ces txhais tau tias tsis khaum sab ntawm cov tub rog Houthi no tsuas txom fav lawv tawm no. Tsis tas ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog sab ntawm cov tub rog IDF ntawm teb chaws Israel tau los mus tshaj tawm li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no tias tam sim no lawv tab tom mus nrhiav cov niam txiv laj mej pej xeem Jewish nyob rau hauv teb chaws Yemen kom lawv mus koom tes nrog rau cov tub rog IDF lawv, los yog cov tub rog Israel lawv, es los ua lawv qhov ntsej qhov muag rau lawv los mus tawm tsam nrog rau cov tub rog Houthi nyob rau hauv teb chaws Yemen no no. Ces qhov no txhais tau tias nyob rau teb chaws Yemen no kuj muaj cov pab pawg tib neeg Jewish nyob rau hauv no thiab los? Tej zaum yeej muaj tiag thiab na yom, cov neeg Jewish mas yeej nyob tuaj txhia qhov chaw li peb Hmoob thiab na yom, nyob Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Phab Mab, Suav teb thiab no ces Amelikas, Fab Kis, Canada, Australia, nyob thoob plaws ntiaj teb no na yom. Peb cov Hmoob tsawg mus no twb nyob thoob ntiaj teb ces cov tib neeg Jews no ces yeej nyob thoob ntiaj teb thiab na yom. Vim ntawd lawv thiaj nqua hu kom cov tib neeg Jews nyob rau hauv teb chaws Yemen koom tes nrog lawv ua qhov ntsej qhov muag rau lawv, lawv thiaj li muaj rab peev xwm yuav tawm tau, tawm tsam tau nrog rau cov tub rog Houthi nas tsuas txom fav no tau yam yooj yim no na. Tsis tas ntawd tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog ib qho xov zoo kawg rau teb chaws Israel na. Yog tom ntej no tsov rog tus mas teb chaws Israel ntshe yuav tau lag luam zoo heev na yom. Raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no hais tias tam sim no teb chaws Israel no tseem muaj tsov muaj rog, phom tseem nrov doog diaj txhua hnub txhua hmo los. Ntiaj teb ntau lub teb chaws tam sim no lawv yeej yog tias coos yuav yuav teb chaws Israel cov phom tiv thaiv nruab ntug no coj mus tiv thaiv lawv teb lawv chaw xwb no na. Vim rau qhov tias ntau lub teb chaws nyob rau ntiaj teb no lawv yeej pom thiab paub tau hais tias teb chaws Israel cov phom tiv thaiv nruab ntug no yeej yog tias ua tau dej num zoo tiag, txais tau yeeb ncuab cov mos txwv cuj luaj phom loj tej no tua tuaj rau teb chaws Israel no yeej yog tias ua tau dej num thiab tiv thaiv tau zoo kawg. Yeej yog tias ua koj tsov rog no tau ib xyoo thawm thawv no los teb chaws Israel cov niam txiv leej pej xeem tej vaj tej tsev yeej tsis muaj kev puas tsuaj loj npaum li cas, tsuas tias muaj lub puas lub puas nyuag xwb na thiab qhov chaw qhov ub qhov no me ntsis xwb, yeej tsis muaj kev puas tsuaj loj li. Yog peb muab xam tias teb chaws Iran tua ob zaug tuaj mus rau hauv teb chaws Israel no, teb chaws Israel no yeej yog tias muaj rab peev xwm los mus tiv thaiv tau teb chaws Iran cov mos txwv cuj luaj ntau kawg nkaus li na. Yog txhob li ntawd ces teb chaws Israel ces ntsoog tag li na. Qhov no yog ib qho pov thawj tim khawv ua rau ntau lub teb chaws nyob rau ntiaj teb no, tam sim no lawv ob yuav teb chaws Israel lawv cov phom tiv thaiv nruab ntug no lawm xwb no na. Qhov no yog ib qho, yog koj tso rau no dhau ntshe teb chaws Israel mas ntshe yuav tau zoo muag mos txwv riam phom tshaj li, yog hais txog cov phom tiv thaiv nruab ntug no na. Tsis tas ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog xov xwm tau tso tawm hais tias hais txog ntawm teb chaws Lav Xias cov tub rog uas tuaj mus tawm tsam nrog rau teb chaws Ukraine cov tub rog nyob rau cheeb tsam chaw Kursk uas teb chaws Ukraine lawv txeeb tau thooj av nyob ze ntawm lub nroog Sucha ntawd yom. Vim ntawd raws li xov xwm tau tso tawm, raws li kev tham tawm los ntawm thawj fwm tsav Zelensky tau los tham tawm nyob rau hnub no hais tias hais txog teb chaws Lav Xias cov tub rog uas tuaj tau tag sim neej xwb na yom, nyob rau kob tsov rog uas teb chaws Lav Xias lawv nqus rog coj teb chaws Kaus Lim qaum teb cov tub rog tuaj mus ua rog nrog rau teb chaws Ukraine nyob rau kob tsov rog no yom, uas tawm tsam nrog rau teb chaws Ukraine cov tub rog nyob rau cheeb tsam chaw Kursk ntawd. Tam sim no teb chaws Lav Xias cov tub rog tau tag sim neej ze li 15 txhiab tus tub rog lawm no na, yog qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Raws li kev tham tawm los ntawm thawj fwm tsav Zelensky nws tau tham tawm hais tias raws li kev soj ntsuam teb chaws Lav Xias cov tub rog tau tag sim neej yog ze li 15 txhiab leej lawm na. Ces peb muab xam thaum lub 8 hli los txog rau tam sim no xwb ces 15 txhiab tus tub rog no tsis yog tsawg tsawg lawm, coob tiag tiag li na. Tsis tas ntawd xwb los hais txog kev sib tawm tsam nyob rau xyoo tshiab no na yom, raws li xov xwm tau tshaj tawm los ntawm teb chaws Ukraine tus thawj tswj tub rog tiv thaiv teb chaws nws kuj tau los tham tawm hais tias nyob rau xyoo tshiab no xwb teb chaws Ukraine muaj rab peev xwm rhuav tshem tau teb chaws Lav Xias tsib rab phom tiv thaiv nruab ntug no na. Xws li nyob rau tsib rab no kuj yog muaj ob rab yog cov phom tiv thaiv nruab ntug uas yog cov S-300. Raug li ntawd xwb kuj muaj ob rab yog cov phom tiv thaiv nruab ntug Pantsir, uas tag nrho li plaub rab no ces nws twb poob tus nqi txog li 300 lab dollar nyiaj Amelikas lawm no. Hais txog nyob rau pib kiag xyoo tshiab thaum lub 1 hlis ntuj no los txog rau vas thib 9 no xwb, teb chaws Lav Xias cov phom tiv thaiv nruab ntug rau teb chaws Ukraine los muab tua puas tsuaj yog tsib rab, uas muab xam ces raug tus nqi txog li 300 lab dollar nyiaj Amelikas no tsis tsawg tsawg, ntau tag tag li no. Tsis tas ntawd tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog teb chaws Ukraine tus thawj tswj tub rog uas tawm tsam nrog rau teb chaws Lav Xias nyob rau cheeb tsam chaw Kursk uas thooj av teb chaws Ukraine lawv txeeb tau, nws tau los tham tawm li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no tias nyob rau xyoo no kev tawm tsam ntawm cov tub rog Lav Xias uas tawm tsam nrog rau teb chaws Ukraine cov tub rog nyob rau cheeb tsam chaw Kursk uas thooj av teb chaws Ukraine lawv txeeb tau no zoo nkaus saib zoo nkaus teb chaws Lav Xias cov tub rog no tsis tshua khov npaum nkaus li tsaib no lawm no na. Qhov no kuj txhais tsis paub tias nws txhais tau li cas yom. Nws txhais tau tias ntshe teb chaws Lav Xias cov tub rog uas tuaj mus tawm tsam nrog rau teb chaws Ukraine nyob rau xyoo tshiab no zoo nkaus li ua tsis tau dej num zoo thiab tsis tshua tawv npaum li cov tsaib no los yog li cas thiab no, nws thiaj li los tham tawm li no. Tab sis mas yog peb muab xam raws li qhov uas thawj fwm tsav Zelensky tau los tham tawm hais tias cov tub rog uas teb chaws Lav Xias tso tuaj mus tawm tsam nrog rau teb chaws Ukraine cov tub rog nyob rau cheeb tsam chaw Kursk uas thooj av teb chaws Ukraine txeeb tau ntawd tau tag sim neej ze li 15 txhiab leej no ces tsis tsawg tsawg lawm. Ntshe cov tawv tawv thiab cov khov khov rau teb chaws Ukraine lawv muab qhuab ntog tas los cas no yom, es tshuav cov niag uas tsis tawv lawm xwb. Tsis tas ntawd tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, raws li tus tub rog uas peb pom nyob rau no kuj yog teb chaws Ukraine cov tub rog uas zov zej zov zos tos los mus txais teb chaws Lav Xias cov dav hlau drone uas tso tuaj mus tawm tsam los yog tuaj mus npluav teb chaws Ukraine na yom. Mas yog ntawd ntuj teb ntuj tag hmo los cov tub rog no ces lawv tseem ua lawv cov dej num zov zej zov zos npaj tos txais teb chaws Lav Xias cov mos txwv drone uas lawv tso tuaj mus npluav teb chaws Ukraine xwb na yom. Mas yog li ntawd tsis muaj cov tub rog ua dej num hnyav npaum li no mas teb chaws Ukraine mas yeej yog tias ntsib kev puas tsuaj loj heev yom. Tab sis yog peb muab saib kob tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine no xwb, qhov xwm txheej uas teb chaws Lav Xias no lawv tua cov mos txwv cuj luaj tuaj mus rau hauv teb chaws Ukraine no kuj yog ua rau teb chaws Ukraine cov niam txiv leej pej xeem tsis tag sim neej coob na yom. Tsuas tias ib hnub no tsuas muaj kev tag sim neej li ib tug ob tug tej no xwb ces kuj yog tias tsis coob kiag li na yom. Hais txog kev ua tsov ua rog loj npaum li teb chaws Ukraine thiab teb chaws Lav Xias lawm na. Tsis tas ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no ces yog ib qho los mus txhab txhais qhia rau koj thiab kuv peb sawv daws paub tseeb tseeb hais tias kob tsov rog tiam tshiab tam sim no ces lawv siv cov drone no ua tsov ua rog lawm xwb no na yom. Li ntawd raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, sab ntawm cov tub rog Ukraine tau los mus tshaj tawm tias nyob rau thaum lub 12 hli xyoo 2024 ntawd nkaus xwb na yom, sab ntawm cov tub rog Ukraine lawv kuj tau siv cov drone mus tawm tsam teb chaws Lav Xias yog 54 txhiab lub diam no. Xws li kuj yog 49% yeej yog tias rhuav tshem tau yeeb ncuab cov chaw uas teb chaws Ukraine lawv tau tso lawv cov drone mus npluav tau muab kev puas tsuaj tag no na. Qhov no ces yog ib qho kev nce qib loj kawg na hais txog kev ua tsov ua rog tiam tshiab tam sim no na yom. Yog li ntawd ntiaj teb no ces tam sim no ua rog yog tsis leej twg tsis muaj cov drone no ces kuj yog tias muaj teeb meem thiab lawm. Thiab tsis tas li ntawd los yog lub teb chaws twg cov tub rog tsis txawj siv kev ua tsov ua rog tiam tshiab no ces kuj yog tias muaj teeb meem thiab na yom. Ntawm qhov no kuj yog ib qho tias txaus ntshai thiab na, yog yus mus ua rog yus nqa phom ho lawv tso drone tuaj npluav yus ces yus kawg sab li na. Koj txais tsis raug cov niag drone no thiab ne, ces nws ya tiaj lias tod los nrov npluaj yus xwb ces ua nws yus tsa taw hlo xwb no yom, txaus ntshai os na. Li ntawd yog leej twg txawj tsav cov drone no ces tom ntej no ua tsov ua rog ces koj yuav tsis tau mus tom hauv ntej os, tab sis koj tau nyob tom qab no hwj txwm cov drone no mus tawm tsam yeeb ncuab xwb ces koj kuj yog tias kuj tsis tau ntsib kev phom sij loj thiab no. Zoo tswv yim thiab, kav tsij mus xyaum tsav drone na koj thiab kuv peb na. Tsis tas ntawd los raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog tias nyob rau tag kis no thaum yav sawv ntxov sab ntawm teb chaws Ukraine cov tub rog kuj yog tias ua dej num fab fo li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, uas kuj yog tau tua cov phom, tua cov cuj luaj uas teeb ntau ntau rab phom rau saum nraub qaum tsheb li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no, yog qhuab mus rau sab ntawm cov tub rog Russia nyob na yom. Ntawd kuj yog ib qho tias kev ua dej num no yeej yog tias rau siab ntso lawm kaj ntug xwb los yeej tau sawv los mus tawm tsam yeeb ncuab li qhov peb pom nyob rau no. Yog yus tsis qhuab yeeb ncuab ces yeeb ncuab yeej qhuab yus no ces yus xub xub qhib ces yog qhov zoo tshaj na yom. Tsis tas ntawd tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog ib qho xwm txheej uas teb chaws Ukraine lawv tso lawv cov dav hlau drone mus npluav teb chaws Russia lub dav hlau tua rog kiv tshuab KA-52 li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no yom. Tab sis kuj yog tias npluav tsis raug no na. Kuj yog tias lub drone no mus tau qeeb zog ces teb chaws Russia lub dav hlau kiv tshuab tua rog KA-52 no ho ya ceev zog ces ho ya dhau lawm no. Yog qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no na, peb pom los kiag ntawm no los, los kiag qhov no na. Nej saib os, los kiag qhov no na, los kiag qhov no, los kiag qhov no lawm na yog. Nej saib na, los kiag qhov no na. Es nws los tau lub no, lub dav hlau drone no nws ya los mus qeeb zog na. Yog tias nrawm zog nrov nkuaj rau tus tim los yog tus tw ces teb chaws Russia lub nyuag dav hlau kiv tshuab KA-52 no ces nrov kuag li thiab yog. Tab sis ua cas es ho tseem tsis raug, tseem ua tau teb chaws Russia lub dav hlau kiv tshuab KA-52 no ya khiav dim thiab ne, nej saib na. Dhau plaws lawm, khuv xim tas tas na yog. Txhob li ces nrov kuag hnub no thiab tiag na. Tsis tas ntawd tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj koj thiab peb los mus taug qab txog qhov xwm txheej uas tau tshwm sim nyob rau nag hmo xya ua nws teb chaws Russia lub chaw sam roj rau lub tshav dav hlau nyob rau hauv lub nroog Saratov li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no yog tias xya ua nws pa mas ncho pa dub nciab sib ntswg yos txij ntuj li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no na yom. Vim ntawd raws li xov xwm tau tso tawm tias nyob rau nag hmo sab ntawm teb chaws Ukraine lawv kuj tau xa lawv cov drone mus qhuab teb chaws Russia lub tshav dav hlau nyob rau hauv lub nroog Saratov nyob rau cheeb tsam chaw Saratov li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no kiag na yom. Ntawd kuj yog ib qho tias ua rau teb chaws Russia lawv qhov chaw sam roj rau cov dav hlau uas nres nyob rau hauv lub tshav dav hlau nyob rau hauv lub nroog Saratov no tau muaj kev kub hnyiab ncho pa dub nciab raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Kuj yog ib qho kev nce qib hais txog ntawm teb chaws Ukraine lawv muaj rab peev xwm mus tawm tsam tau puag sab teb chaws Russia lub nroog nyob deb li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Yog peb muab xav hais tias lub nroog Saratov thiab lawv lub tuam ceeb nroog Moscow nyob rau pem toj no ces ncua kis deb ces yeej yog tias tsis deb tsis ze li ntag na. Vim ntawd raws xov xwm tau tso tawm hais tias hais txog ncua kev deb ntawm lub nroog Saratov uas teb chaws Ukraine lawv qhuab nyob rau nag hmo yog ncua kev deb yog 454 mais no na. 454 mais no ces yog peb muab xam rau kilomev no ces yog li 730 tej no na yom, 730 kilomev tej no na. Mas yeej yog tias deb kawg li thiab nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Vim ntawd raws qhov xwm txheej no ces teb chaws Ukraine lawv kuj qhuab xa ua nws teb chaws Russia lawv qhov chaw sam roj nyob rau hauv lub nroog Saratov no ncho pa dub nciab li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no na. Vim ntawd kuv coj peb los mus saib tias ua li ne nyob rau hauv lub nroog Saratov no lub tshav dav hlau nyob qhov twg no, li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no. No ces yog lub nroog Saratov kiag, ho lawv lub tshav dav hlau nyob qhov twg? Lub tshav dav hlau nyob no ne. Lub tshav dav hlau Lub tsam dag lug no, nej pom, xa ua nws lub tsam dag lug no cog pa dub nciab na, li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. No kuj yog ib qho kev nce qib uas teb chaws Ukraine cov drone kuj muaj rab peev xwm ya deb mus npluav teb chaws Russia lawv lub chaw sam roj nyob rau hauv lub tsam dag lug nyob rau hauv lub nroog Saratov, li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no na. Qhov no kuj yog ib qho tias xa ua nws teb chaws Russia mas yeej yog hais tias hais tsis tau ib lo lus li. No puas muaj chaw sam roj no? Nej pom cov chaw sam roj nyob no los? No ntag lauj. Qhov no ntag, tej zaum yog qhov no ntag. No thiaj yog cov chaw sam roj no, cov no yog cov taub roj na yom. Rau qhuab xa ua nws pa mas nplaim sib ntswg yos pauv niab txij ntuj no yom. Qhov no kuj yog ib qho tias tsis dog dig thiab na yom. Tsis tas ntawd los kuv coj peb los mus saib hais tias nyob rau hauv lub nroog Saratov no, hauv lub tshav dav hlau no, lawv ho muaj dav hlau dab tsi tsaws nyob rau hauv lub tshav dav hlau no na yom. Raws li qhov peb pom nyob rau no ces kuj pom cov dav hlau tsaws nplawg ntias nyob rau hauv no na yom. Nplawg ntias tej no na, tib cov dav hlau, cov no ntxiv tib cov dav hlau tua rog sab ntawm teb chaws. Cov no cov dav hlau pov npoos ntag lauj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lauj. Li qhov peb pom nyob rau ntawm no na, tej no lauj, cov no yog teb chaws Russia cov dav hlau pov npoos xwb cov no na. Tsis dog dig li no yom, hauv no yom. Tos teb chaws Ukraine lawv tso lawv cov drone ya mus npluav txawm tias ncua kev deb txog li 730 tawm kilomev deb los yeej tso ya tej lias mus qhuab teb chaws Russia ces hauv no muaj cov dav hlau pov npoos tua rog ntau npaum li no raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no lauj, tsis dog dig na yom. Mas yog ntawd nyob rau hauv no ces li qhov peb pom nyob rau no sob no na, ok. Koj pom hauv no mas muaj cov dav hlau tsaws ntau npaum no nyob hauv no lauj. Cov lub no ntag lauj, yog lub nqa nqa cov mos txwv cuj luaj tuaj mus pov rau teb chaws Ukraine os. Lawv muaj kev mus rag dav hlau ya nyob rau hauv lub tshav dav hlau no li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no. Lawv yeej muaj kev los mus rag dav hlau nyob rau hauv no tib si no na. Ho qhov no tom kuv coj peb los mus taug qab hais txog nyob rau kev tshaj tawm nyob rau xyoo tshiab xyoo 2025 no los ntawm cov tub rog Ukraine hais tias cov tub rog Russia lawv tau kuj rog tuaj mus ntaus teb chaws Ukraine txij nkaus li thaum lub 2 hlis ntuj tim 24 xyoo 2022 los txog rau nag hmo xws li yog lub 1 hlis ntuj tim 8 xyoo 2025 no, teb chaws Russia cov tub rog thiab nrog rau tej khoom cuab yeej cuab tam ua tsov ua rog tau muaj kev puas tsuaj ntau npaum li cas no na. Ntawd raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog xov xwm tau tso tawm tias nyob rau nag hmo nkaus xwb na yom. Sab ntawm cov tub rog Ukraine muaj rab peev xwm ntov teb chaws Russia cov tub rog ntog yog 1660 leej, thiaj li nce los mus ua 81070 leej. Ho ntau tiag tiag, tshuav li 200,000 tej no xwb ces twb nce txog li uas 1 lab lawm na. Tsis yog tsawg tsawg na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Tsis tas li ntawd xwb los cov tsheb tua rog hlau los tham lawv muab tua puas tsuaj nyob rau nag hmo yog plaub lub thiaj li nce los ua 9714 lub. Dhau li ntawd xwb cov tsheb tua rog hlau los tham los yam ntawd tau raug tua puas tsuaj yog 16 lub nyob rau nag hmo thiaj li nce los ua 20,205 lub. Ho cov phom loj tua ncua kev deb no ces lawv muab tua puas tsuaj yog 19 rab nyob rau nag hmo ces thiaj li nce los ua 21,729 rab na yom. Ho cov dav hlau tua rog ces lawv muab tua poob yog 369 lub, ho cov dav hlau kis tsuab ces 331 lub, ho cov phom tua cuj luaj ces lawv muab tua puas tsuaj yog 3014 rab na yom. Ho cov nkoj ces lawv muab tua puas tsuaj yog 28 lub nkoj niam, ho ib lub nkoj qab thu dej. Dhau li ntawd xwb los hais txog ntawm cov uas nkoj uas thauj tub rog los yog tua cov mos txwv cuj luaj uas teeb ntau ntau rab nyob rau saum nraub qaum ces lawv muab tua puas tsuaj yog 1260 rab na yom. Qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau na, muab khi kom peb pom tias kuv tham txog qhov twg lawm na. Ces qhov peb pom nyob rau no, hais txog ntawm cov phom tua cuj luaj uas lawv teeb ntau ntau rab rau saum nraub qaum tsheb ces lawv muab tua puas tsuaj yog 1260 rab na yom. Ho dhau li ntawd xwb los hais txog ntawm cov no phom tiv thaiv nruab ntug tej laim daj tej no ces lawv muab tua puas tsuaj tas yog 1038 rab phom tiv thaiv nruab ntug na yom. Dhau li ntawd xwb los cov tsheb uas thauj roj, yog thauj tub rog tej no uas raug tua puas tsuaj tas nyob rau nag hmo yog 81 lub, ces thiaj li nce los ua 33,307 lub. Dhau li ntawd xwb los cov drone uas tso tuaj mus npluav teb chaws Ukraine nag hmo lawv muab txais tau yog 19 lub thiab na yom, ces thiaj li nce los ua 21,727 lub na yom. Hais txog lwm yam uas khoom pab cuam hais txog kev ua tsov ua rog ces yog 3,681 lub na yom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog peb muab saib no xwb, kev tawm tsam ntawm teb chaws Russia uas nqus rog tuaj ntaus teb chaws Ukraine no kuj tsis los dig, muaj kev puas tsuaj ntau tas tas li thiab na, raws li qhov peb pom nyob rau no. 800 txhiab lawm es twb nce yuav txog lab no mas yeej tsis los dig li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Txaus ntshai tas tas, rau qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, 800 txhiab leej tub rog no tsis yog dog dig na. Mas yog ntawd no kuv coj koj thiab kuv peb sawv daws sib cog mloog thiab taug qab xov los xaus no xwb yom, peb mam soj ntsuam seb tom qab thaum koj tso rog ntawm teb chaws Ukraine thiab teb chaws Russia tus ua li teb chaws Russia cov tub rog tau tag sim neej coob npaum li cas, ho teb chaws Ukraine cov tub rog ho tau tag sim neej coob npaum li cas. Ua dab tsi nce qeb kuv muab coj tham rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub tau hnov ntxiv. Es hnub no peb sib cog mloog thiab taug qab xov me ntsis me ntsis los xaus no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus lwm tsab xov xwm es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua.